Tervist sõbrad, minu nimi on Janno Peensalu ja see on Karjase kohvi saade. Selles episoodis ma tahan lugeda koos teiega peatüki õpetussõnade raamatust, mida me oleme siin kanalil mitmed korrad teinud, aga ei ole kunagi käsitlenud 4. peatükki. Täna juhtumisi on 4. mai, kui ma seda saadet siin salvestan. Ja vastavalt siis saate nimele Karjase kohv on mul siin ka väikene kohvitassis, ma loodan, et sul on ka. Üks vahva õde, kes eile ühines meie söömajaga peale koguduse teenistust ühest teisest kogudusest, ütles, et ta on ka sagedane kuulaja ja siis võtab ka alati kohvi ja teinekord isegi süüa kõrvale. Mul ei ole seda privileegi võileiba samal ajal närida, aga kohvi ma saan rüübata. Ja loeme siit õpetussõnade raamatust. Nüüd ma ei luba, et ma kommenteerin siit iga salmi ja iga salm ei vaja kommentaari, aga mõningate salmide juures ma ilmselt peatun ja lisan mõned mõtted juurde. Aga see fakt, et me loeme Jumala sõna, teeb midagi head. Ja Ed Cole ütles, vähemalt mulle, et õpetussõnade raamat on tarkuse raamat. Ja lugedes seda raamatut me ei saa parata, et juurde noppida jumalikku tarkust. Ja alguses loed sedasi jääb sinu mõttemaailma, mida sa sagedasti mõtled, see hakkab kujundama sinu elu hoiakuid, suhtumisi, meie suhtumistest lähtuvad meie teod. Kui me midagi sagedasti teeme, siis see saab meile harjumuseks, meie harjumused kujundavad meie iseloomu ja meie iseloom määrab lõppeks meie elu saatuse. Inimesed ei määra oma elu saatust, aga määravad või kujundavad oma harjumused ja lõppeks nende harjumused teevad neist need, kelleks nad saavad. Sellepärast on öeldud, et meie tuleviku saladus on ära peidetud meie igapäeva elu rutiini. Ehk teisisõnu, edukad inimesed teevad iga päev midagi, mida mitteedukad inimesed tegid vahetevahel. Võta ükskõik millise ala tipptegijad. On need kunstiinimesed, sportlased, teadlased, meedikud, mis iganes uurijad, mis iganes tegijad. Nad on aktiivsed iga päev panustades, kirjanikud kirjutavad iga päev, luuletajad luuletavad iga päev, muusikud loovad muusikat iga päev või vähemalt iga päev tegelevad asjadega, mis viivad neid lähemale nende eesmärkidele. Aga siin see õpetussõnade raamat 4. peatükk tuleb. Kuulge, pojad, isa manitsust. Ja pange tähele, et õpiksite mõistma. Manitsus või korrigeerimised, nagu siin algtekst seda sõna kasutab, on elus niisama tähtsad kui julgustamine. Me vajame julgustust. Piibel ütleb seda Uues Testamendis nii mitmes kohas, et julgustage üksteist iga päev, kuna te näete seda päeva tulevat. Me oma elu teekonnal sellest elu labürindist läbi kõndides periooditi heitume, tunneme, et julgus voolab meist välja ja siis kas me vajame julgustada iseennast, nagu tegi kuningas Taavet, kui ei ole kedagi teist su lähedal, et sind julgustada, siis teinekord sa pead julgustama iseennast ja deklareerima lihtsalt Jumala sõnad tõotusi oma elu üle, oma tuleviku üle ja tõstma oma usunivood, pannes oma silmad sõna peale, aga nii vahva on, kui meie elus on julgustajaid. Muuseas, Piibel räägib, et kui keegi julgustab, siis olgu julgustamisametis. Roomlastele kirjas 12. peatükis, kas pole nii. Nii et on inimesed, kelledel on selline naturaalne, loomulik, karakteripõhine julgustamise and. Ja kui su koguduses on sellised inimesed ja sa oled juhtumisi pastor ja vaatad seda saadet, siis ma julgustan sind panna need inimesed ukse peale tervitajateks. Julgustus, anniga inimesed on kindlasti parimad tervitajad, aga tõepoolest me vajame elus korrigeerimist ja elu läheb sirgelt ja lõpuks sihile tänu pidevale korrigeerimisele. Me parimal juhul peaksime korrigeerima iseennast ise. Teinekord teised inimesed
korrigeerivad meid ja see on tarkus kuulda konstruktiivset kriitikat ja tagasisidet ja lausa küsida seda ja paluda seda ja vaadata oma asju üle ja lugeda oma kirjad uuesti üle ja vaadata, kas ma tegin seal vigu ja õppida nendest. Sest ma annan teile hea õpetuse, ärge hüljake mu juhatust. Nii et me võime saada head nõu, aga mitte ka seda vastu võtta. Kui ma alles olin oma isa poeg ja me teame, et Saalomon kirjutab siin õrn ja ainus oma ema hoole all, siis õpetas mind mu isa ja ütles mulle, su süda hoidku minu sõnu, pea mu käske, siis sa jääd elama. Ehk teisisõnu, need, kes on läinud meie eel, on ilmselgelt elanud nendes elufaasides, millest sina ja mina täna läbi läheme. Muidugi me vaatame teatud vanuses, eriti teismelise eas, vanema põlvkonna suunas ja mõtleme, mida need aru saavad minu olukorrast, mida need mõistavad. Ja muuseas Iisraelis ju oli komme, et isad leidsid oma poegadele naised. Tänapäeval see võiks olla päris hirmuäratav mõte lasta oma isal või kellelgi vanemal inimesel otsustada sellise tähtsa asja üle. Aga tegelikkus on see, et need, kes on läinud meie eel, on juba läbi elanud paljudest nendest elufaasidest ja omandanud tarkust, kogemust, arukust ja on tegelikult kvalifitseeritud õpetama seda meile ja see on see, mida siin Saalomon ütleb. Siis õpetas mind mu isa, ütles mulle, su süda hoidku minu sõnu ja pea mu käske, siis sa jääd elama. 5. salm ütleb niimoodi, et taotle tarkust ja taotle mõistust. Ära seda unusta. Nii et see on, miks me seda teeme täna siin. Ära kaldu kõrvale mu suu sõnust. Ära seda hülga, siis see hoiab sind, armasta seda, siis see kaitseb sind. Muuseas, Taavet kirjutas, et ma olen sinu sõna peitnud oma südamesse, et ma ei teeks pattu sinu vastu. Ehk teisisõnu, sina hoiad Jumala sõna enda sees, oma südames ja Jumala sõna hoiab sind ja kaitseb sind olukordades, tulles sulle vajalikul hetkel meelde ja sa võid selle järgi käia. Ära hülga seda, siis see hoiab sind. Tarkuse algus on see, salm 7. Taotle tarkust ja taotle mõistust, me kuuleme seda juba teist korda samas peatükis. Kogu oma varanduse hinnaga, nüüd täiendab Saalomon seda salmi siin sellega, ehk et kuhu me paneme oma vara, näitab, mida me tõeliselt väärtustame ja Saalomon ütleb siin, et kui sa pead tarkust kalliks, investeeri sellesse. On inimesi, kes on tulnud suurte finants- ja majandustegelaste juurde või investorite juurde küsides, kuhu ma peaksin praegusel ajal, just nüüd selles turusituatsioonis, investeerima, kuhu oleks kõige parem paigutada oma raha. Ja vastus sellele on investeeri iseendasse, investeeri oma tarkusesse, investeeri oma arusaamisse, õppimisse, kasvamisse, küpsemisse. See on alati hea investeering. Muidugi loomulikult on head investeeringud Jumala kuningriiki investeerida, sinu perekonda, suhetesse. Muuseas, kui su käsi käib hästi, siis investeeri sõprusringkonda. Sest ühel päeval, kui su käsi ei käi enam nii hästi mingil põhjusel või teatud faasis on asjad läinud allapoole, siis sul on sõbrad, kes aitavad sind jälle jalule. See on see, mida Jeesus õpetas Luuka 16. peatükis, et tehke sõpru ülekohtuse mammonaga, viidates, et kui see saab otsa, ehk kui see mammon saab otsa, igal juhul ühel hetkel kellelgi raha saab otsa. Ja siis sul on vähemalt sõbrad alles, kes aitavad sind jalule ja sa saad oma eluga edasi minna. Nii et taotle tarkust, taotle mõistust kogu oma varanduse hinnaga, ehk pane sellele kõrgem väärtus. Sest tegelikult ju meil elus ei ole mingit muud probleemi kui tarkuse probleem. Me ütleme, meil on
abieluprobleemid, meil on finantsprobleemid, meil on suheteprobleemid, meil on emotsionaalsed, mentaalsed probleemid, aga lõpuks, kui meil oleks tarkust ja me teaks, mida selle olukorraga ette võtta, mida me peaksime tegema, et sellest välja tulla või seda vältida, siis me järeldaksimegi, et tarkusel on vastus kõikidele asjadele. Pea seda kõrgeks, siis see ülendab sind. Pane väärtus tarkusele ja tarkus tõstab sind. Kui sa seda süleled, siis see austab sind. Sülelemine räägib lähedasest suhtest. See paneb sulle pähe ilupärja või nagu ingliskeelne piibel ütleb siin favor ehk et soosingu. Kui sul on tarkus, sa oled soositud, kingib sulle kauni krooni ja seal jällegi algtekstis on aukrooni või austuse krooni. Salm 10. Kuule mu poeg ja võta vastu mu sõnad. Jällegi Saalomon rõhutab seda, et pööra oma kõrv, võta seda tõsiselt, pane väärtus sellele, mida ma räägin, võta need vastu, ära lihtsalt lase ühest kõrvast sisse, teisest välja. Ja ütleb siin, et siis saab sulle palju eluaastaid. Ehk teisisõnu isegi meie füüsilise elu pikkus on mõjutatud tarkadest valikutest. Ja tõsi ta on. Ja salm 11. Ma õpetan sulle tarkuse teed. Ma juhin sind õigesse rööpaisse. Kui sa seal käid, siis on su samm vaba. Kui sa jooksed, sa ei komista. Haara kinni õpetusest ja ära lase lahti. Hoia seda, sest see on su elu. Tõepoolest, elu hakkab pihta õppimisest, tarkuse omandamisest, mitte motivatsioonist. Mõni ütleb, kõik mida ma vajan rohkem motivatsiooni. Aga kui sa motiveerid idiooti, siis ta teeb rohkem idiootsust. Nii et küsimus pole mitte motivatsioonis, küsimus on hariduses, tarkuses. See on see, mida ta vajab. Ja siis anda talle motivatsiooni seda paremini ellu rakendada. 14. salm ütleb, et ära mine õelate rajale, ära mine sellele teele. Ära astu kurjale teele. Jäta see, ära käi seal, hoidu sellest ja mine mööda. Nüüd tark kuningas Saalomon õpetab meile, et tarkus ilmneb elus, mitte ainult selles, mille järgi sa lähed ja mida sa tahad kätte saada, mis on sinu kõrged eesmärgid, aga ka asjades, mida sa peaksid elus vältima, mitte nendega mängima, mitte arvama, et sa oled piisavalt kõva mees ja mulle see ei mõju. Mina ei jää sõltuvusse nendest asjadest, ma võin igal ajal ära kõndida. Ma muigan selle üle, kui ma mõtlen aastaid tagasi, noor mees nagu ma olin ja teised noored kutid, me tegime suitsu, jõime alkoholi. Ja mõningad ma mäletan, mina isegi aeg-ajalt rääkisime suitsetamise mahajätmisest. Ja see kuulus ütlus oli, ma võin igal ajal maha jätta. Ja siis, kui sa proovisid, sa leidsid, et vau, see ei ole üldse lihtne. Ja ma mäletan, enne kui minust sai kristlane, ma jätsin suitsetamise vahetult 2 päeva enne seda maha. Ja see on mul nagu lõplik plaan, et täiesti 1-0 sellega teha, aga ma ikkagi tahtsin kuidagi saada meelevalda selle üle, sest ma tundsin, ma kogu aeg vajan suitsu teha ja paki järgi päevasi. Ja need 2 päeva, vau, need olid keerulised. Ja sealt edasi ei olnud ka kohe lihtne, aga õnneks minust sai kristlane, mul tekkis uus elu fookus, ma olin põnevil uuest suunast, aeg-ajalt muidugi ma tundsin kiusatust, aga see tõsiasi, et ma võin igal ajal maha jätta, ei ole mitte nii lihtne tegudega täide saada, kui sõnadega seda välja öelda. Nii et Saalomon ütleb, ära mine sellele teele, kus sa tead, et sa võid jääda sõltuvusse või ohvriks või jääda nagu võidetuks selle olukorra poolt.
Tol ajal, kui ma olin noor, oli ka juttu narkootikumidest. Neid ilmselgelt ei olnud võimalik leida nii lihtsalt nagu tänapäeval. Tänapäeval on võimalik neid osta koolidest. Kunagi käisime Pärnu linnapea jutul ja tol ajal Vene koguduse pastor Aleksandr Kriukov ütles midagi unikaalset, mis siiamaani kõlab minu kõrvus, ütles seda linnapeale, ütles linnapea. Kuidas on see võimalik, et meie Pärnu koolides ei ole võimalik leida kuskilt piiblit? Ei ole kuskilt piiblit. Piibel on ära peidetud, me tunneme häbi selle pärast, aga on võimalik leida narkootikume. Kuidas on see võimalik? Viidates sellele, et kui piiblit oleks rohkem leida, võib-olla oleks vähem narkootikume seal. Aga ma mäletan, kui ma olin noor, siis ma kuulsin sellest, et kuidas inimesed olid narkosõltuvuses. Ja selle tõttu ma kartsin narkootikume. Ja see on tarkus, sõbrad, karta neid asju, mis võivad meid orjastada. Ja Paulus ütleb nõnda, põgene noore hea imude eest, põgene nende asjade eest. Joosep põgenes Potifari naise juurest. Mitte ei ütle, ma olen kõva mees ja kontrollin oma hormoone ja ei lase sellel himul endast võitu saada. Teinekord elutarkus on põgeneda asjade eest. Mitte jõllitada seda alkoholipudelit. Mitte vaadata sealt internetist, ma viskan korraks pilgu sellele täiskasvanute kanalile. Üksnes, et siis lülitada järgmisele asjale ja siis järgmisele asjale. Ja enne kui sa märkad, sa oled asjaga seotud. Saalomon ütleb, ära mine selle teele. Ära käi õelete rajal. Ära astu kurjale teele. Isegi ära astu seda esimest sammu. Ta ei räägi kogu teekonna ärakõndimisest. Kogu teekond võib-olla lõpeb vanglas, lõpeb kinnipidamise asutuses, lõpeb surmaga, lõpeb ma ei tea mis asjaga. Tuleb ära mine sellele teele. Jäta see ära, käi seal. Hoidu sellest, mine mööda. Niisama suur tarkus. Sest nad ei saa magada enne, kui nad on kurja teinud, neilt võetakse uni. Kui nad kedagi ei ole saanud panna komistama teisisõnu, see kurjus on saanud kinni nende südamesse, osa nende elust, nende mõtlemisest, nende suhtumistest, nende harjumustest, nende iseloomust. Nad on üdini kurjad, nad isegi ei tea enam seda, nad ei märganud, millal see juhtus. Alguses esimene samm tundus kõik süütu ja pat kunagi ei näita sulle tõelisi tagajärgi, vaid räägib sulle vaid hetke naudingust ja selle tõttu patu tegelik soov. Ja see, kuidas ta seda teeb, on pettuse läbi, orjastada meid ja valitseda meie elude üle. Sellepärast Saalom ütleb, hoidu sellest. Sest nad söövad õiluse leiba, joovad vägivalla viina. Aga õigete rada on otse kui valguse paistus, mis muutub üha selgemaks, kuni päev on saabunud. Teisisõnu, mida rohkem sa seal teel käid, seda selgemaks sul see asi läheb. Õilate tee on nagu pilkane pimedus, nad ei tea, mille peale nad komistavad, nende silmad on pimestatud ja nad ei orienteeru enam hea ja kurja vahel. 20. salm ja mõned salmid siit enne kui lõpetame. Mu poeg, pane tähele mu sõnu. Pööra oma kõrv minu kõnede poole. See on teadlik otsus, teadlik tegevus, see, miks me loeme piiblit iga päev, see, miks me palvetame. Võib-olla me ei saa igapäevaselt lugeda tunde ja tunde, aga me võtame mingi aja, et panustada Jumala asjadesse ja see igapäevane harjumus kujundab meie tulevikku. Ära kaota neid enesel silmist. Hoia need oma südames. Nii tähtis on oma silmad panna Jumala sõna peale ja sellepärast, sõbrad, ma julgustan ka teid lugema oma piibliraamatut, mitte lihtsalt telefoni. Juba silmade pärast on hea vahepeal tõmmata silmad välja sealt sinise ekraani eest ja lugeda vanat head raamatut. Panna oma silmad selle peale. Ja ma tean, et paljud meist me kuulame asju, me vaatame YouTube'ist asju, see on kõik suurepärane täiendus ja kindlasti aitab kaasa kõigele, nõus, aga me vajame oma silmad panna Jumala sõna peale ja see toidab meid.
mis piibel ütleb, see on toiduks meile. Ja mälestus kartulist ei toida kedagi. Mälestus kaerahelbepudrust, eile sõin seda, aga see eilne mälestus täna ei toida minu kõhtu, see, et ma isegi mäletan täpselt, kuidas see salm piiblis kõlab, ei tähenda seda, me ei peaks oma silmad uuesti panema selle peale ja vaatama seda ja sel hetkel, kui ma seda vaatan ja loen ja mõtisklen selle üle, see salm toidab mind, ehitab mind ja teeb mind tugevaks. Sest need sõnad on eluks sellele, kes need leiab. Need annavad sulle elujõudu ja terviseks koguda ihule. Sõber, kui mitte mingit muud põhjust pole, miks sa ei peaks lugema Jumala sõna ja panema oma silmad selle peale, siis sellepärast, et tervis tuleb selle sõna läbi. Jumala sõnad kannavad tervendavat väge. Hoi oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida, sest sellest lähtub elu. Ja siin me räägime südame inimesest, meie vaimsest olemusest, mille kaudu me Jumalaga kontakteerume ja ühenduses oleme. Ja kui see on tugev, siis see mõjutab meie mentaalset, meie füsioloogilist, anatoomilist, meie mikrobioloogilist ja nii edasi ala meie elus ja me püsime heas balansis. Saada ära enesest valelik suu ja hoidu huulte väärusest. Su silmad vaadaku otse ja su pilk olgu suunatud ettepoole. Kui meie pilk tõuseb ära meie eesmärgilt, suunast, kuhu me läheme, hakkame me paratamatult vaatama selle peale, millest me läbi läheme. Kui Iisraeli rahvas kaotas ära selle visiooni Kaanani maast, kuhu Mooses pidi neid viima ja mis oli Jumala plaan nende elu jaoks, ja see visioon sellest, kuhu nad olid liikumas, hajus, siis paratamatult nad hakkasid vaatama selle peale, millest nad läbi läksid. Mida kõik ei olnud, mida oli puudus, mida vanasti oli, nüüd ei olnud, kuigi see ei olnud päris tegelikult nii. Aga see on tõde, et kui võitjad vaatavad selle peale, mis suunas nad lähevad, siis kaotajad tihti vaatavad selle peale, millest nad läbi lähevad ja see mõjutab nende resultaati lõppeks. Pane tähele oma jala suunda. Siis on kõik su teed kindlad. Mis tähendab seda? Meil tuleb analüüsida oma elu. Hinnata oma eluteekonda. Kritiseerida teisi, seda on lihtne teha, aga analüüsi oma enda eluteekonda, oma suhteid, oma edenemist, oma progressi, kus sa oled vastavalt oma eesmärkidele. Millised on sinu väärtushinnangud, sinu elu põhimõtted, mis on sulle elust tähtis? Analüüsi ise ennast, vaata oma eluteekonda, kus sa oma asjadega oled. Pane tähele oma jala suunda. Ja kui sa seda teed, siis on kõik su teed kindlad. Ja ära kaldu paremale ega vasakule, hoia oma jalga kurjast, ütleb Salomon. Ja sõbrad, õpetussõnad on õpetuseks ja tarkuseks meie igapäeva praktilises elus. Sõbrad, ma tahan tänada kõiki neid, kes on toetanud seda kanalit periooditi. Käesolevalt ma kogun raha selleks, et osta teist fotokaamerat ja see on Sony FX30 Cinema Line ja et oleks 2 kaamerat, millega teha intervjuusid ja muid saateid. Issand on seda kanalit varustanud ja ma usun, et teeb seda edaspidigi, aga ma tänan igat ühte, kes on palvetanud, toetanud, tellinud seda kanalit, laikinud videosid. Suur tänu sinu toetuse eest. See on väike ühine panus, mida me saame Eesti vaimulikule maastikule külvata. Nii et sõbrad, olge vahvad, olge õnnistatud. Näeme jälle.